أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул ГӀашия. Ал-ГӀашия боху массо а хӀума дӀахьулдийриг боху ду. Кхузахь лууш дерг къематде ду. Къематдийнахь, оцу къематдийнахь шен халонашца, шен баланашца массо а халкъ, массо а хӀума дӀахьул цо дийр долу дела, аьлла цунах ГӀашия. ХӀара Маккахь доьссина долу суратех ду. И Маккахь доьссина хилар тӀехь Ӏеламнехан барт а хилла. Окху сурат хьокъехь деанарг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара витр ламаз дечу хенахь шолгӀа ракаӀатехь доьшура цо хӀара, Ӏийд дийнахь шолгӀа ракаӀатехь доьшура цо хӀара, жумӀат рузбан дийнахь ламаз тӀехь шолгӀа ракаӀатехь доьшуш ду цо иза. МуӀаз, хьадис МуӀазан тӀехь вай дийцина долу цу МуӀазига пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанах дуй: «أفتان أنت يا معاذ؟» Хьо нахана фитна деш ву те хьо, МуӀаз? «أين أنت من سبح اسم ربك الأعلى؟ هل أتاك حديث الغاشية؟ والضحى والليل». Ахь нахана деха сураташ доьшуш, деха сураташ доьшуш, Къуръан деха доьшуш, нахана питана хӀунда до? Хьуна ца гора, хьо мичахь ву? Аъла хӀунда ца дийшира, ГӀошия хӀунда ца дийшира, Духьа хӀунда ца дийшира аьлла. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: «هل أتاك حديث الغاشية؟» Хьоьга кхаьччий, я Мухьаммад, хьоьга кхаьччий, хӀай Мухьаммад, حديث الغاشية, массо а дӀахьулдийриг дуй, и де къематдийнан цӀе ю-кх, цунах лаьцна хабар кхаьччий хьоьга. И хӀун де ду хаьий хьуна аьлла? وجوه يومئذ خاشعة. И де ду хьуна, оцу ден чохь цхьайолу цхьацца болчу нехан яххьаш, керста нехан, Ӏеса нехан яххьаш сийсаз хилла, охьатаьӀна хир ю хьуна цу дийнахь боху. КӀадделла хир ю хьуна. عاملة ناصبة, гӀелъелла, хоьттина хир ю хьуна церан яххьаш. ГӀелвелла, къахьегна, ницкъ хилла стаг юьхь муха хуьлу, иштта юьхьаш хир ю хьуна цу дийнахь церан. تصلى نارا حامية. Яххьаш йолу нах буй, уьш ша цара йовха йолу цӀе юй, иза Ӏовшур ю хьуна цара, и ловр ю хьуна цара, цу чу кхуьссур болуш бу хьуна уьш. تسقى من عين آنية. Оцу жоьжахате уьш чу кхиссинчу хенахь царна малур ду хьуна тӀех довха хьостанера хи. ТӀех довха хи. И муха ду аьлча, вукху аятехь «وقطع أمعاءها» аьлла-кх цо, оцу хино дӀамелча, церан кийра чуьйраш хеда еш. Оццул чӀогӀа довха хи малур ду хьуна царна. «ليس لهم طعام إلا من ضريع». Царна яа хир яц хьуна кӀорцалгаш доцург. Дакъаделла долу и кӀорцалгаш доцург, и дариӀ бохуш яа, и хир йоцург кхин цхьа а яа хир яц хьуна царна. И хиъначул тӀаьхьа «لا يسمن ولا يغني من جوع». Цо та ца во цо. ГӀелвелла стаг хӀума йича талокх, та ца во цо, я мацалло хьовзийначу хенахь, мацалло еш йолу хало яц, цунах хьалхара ца воккху цо. Мацалло хьуна хьийзаш болу хьан кийра, цунна дарба а ца до цо. «وجوه يومئذ ناعمة». И яххьаш цхьацца болу Ӏеса нехан, керста нехан яххьаш иштта хир ю оцу дийнахь. Амма декъала хир болу нах, АллахӀна Ӏибадат дина болу нах, Дела АллахӀна дукха безаш болу лайш, уьш муха хир бу хаьий хьуна? «وجوه يومئذ ناعمة». Цхьацца йолу яххьаш хир ю хьуна цу дийнахь, серлайойла, екхаелла, ниӀмат асар юй шен юьхь тӀехь гуш, хазъелла. Стаг гина ю къахьегна воцуш волу стаг. Массо а хенахь, массо а дахар атта лелла волу стаг. дохар, тӀедохарца, даалца, малалца, массо а цхьа а хало лайна воцу къахьегна воцуш волу стаге, цуьнан куьйгаш а хуьлу кӀай, юьхь тӀехь а къанвелла ца хуьлий. Къахьегна волу стаг санна. И санна яхьаш а ша ниӀматехь хилара, и асар юьхь тӀехь гуш хир ю церан, яхьаш сел хир ю церан, екхаелла хир ю церан. Иштта дуьйцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь: жожагӀате юьйцу, ялсамане юьйцу. ЖожагӀатан охӀло буьйцу, ялсаманин охӀло буьйцу. ТӀаккха дика лайш буьйцу, вон лайш буьйцу. Дика лайш Ӏамалш юьйцу, вон лайш Ӏамалш юьйцу. И шадерг, иштта, масани аьлла-кх цунах. سبع من المثاني. Дийцарш юх-юха хьуна керла догӀу цо. لسعيها راضية. Уьш яхьаш церан екхаелла хаза хир ю хьуна, шаьш бина болу балха, шайн йина йолу дуьнен чохь йина йолу Ӏамал дуьхьал Далла шайн елла йолу ял яц, оцу ялна, оцу реза хилла. Иштта хазъелла хир ю церан юьхьаш, екхаелла хир ю церан юьхьаш, сел хир ю церан юьхьаш. في جنة عالية, лекха ялсаманин бошмаш чохь хир бу уьш. لا تسمع فيها لاغية. Оцу ялсамани чу дӀакхаьччул тӀаьхьа эрна пайда боцу осал къамел хезар дац царна. Ша долу деш долу къамел къий, سلاما سلاما бохуш, маьршо, маьршо бохуш, хаза хир ду бах церан къамел. Эрна пайда боцу къамел хир дац цигахь. فيها عين جارية, оцу ялсамани шуьй цу чохь лелаш, татолаш хир ду церан цхьа а харш доцуш. Хи татолаш, шури татолаш, моз татолаш. Иштта корта бахуш доцуш долу маларш дуй, церан татолаш. فيها سرر مرفوعة, хьалаайдина маьнгеш тӀехь Ӏаш хир бу уьш, церан дӀахӀиттина. وأكواب موضوعة, хӀиттина иштта дуьззина маларш хир ду церан тайп-тайпана. ДӀа ма меллехь, кхин метта хьадахьаш лелаш, хьалахь лелаш, и кегий бераш хир ду церан, вукху аятехь ма-аллара. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة. Дуьззина долу, охьахӀиттина, тайп-тайпана чохь маларш долу кечаш хир ду царна. ونمارق مصفوفة. ГӀайбаш хир ду церан оцу маьнгеш тӀехь, иштта могӀаршка охьадехкина. Цара хӀума йиъна бевллачул тӀаьхьа уьш дӀатаӀаш, паргӀат болчу хенахь. وزرابي مبثوثة. Деза кузанаш хир ду церан массо а меттехь бух тесна. ХӀинца ойла е ахь, дуьнен чохь стага цо уггар чӀогӀа цо шен хӀусам кечвечу хенахь массерг хӀун хуьлу? Дуьххьара хӀусам еза цунна шуьйра паргӀат. И хӀусам гондахьа соьнал еза цунна. Цунна ялсамани бошмаш беш ю хьуна. Чохь лелаш хи, гондахьа догӀуш хи хилча кхин а чӀогӀа хаза хуьлу иза. Соьнал ю хьуна, ӀиндагӀ ду хьуна цигахь. Бухахь лелаш татолаш ду хьуна, хи хила ца Ӏаш. О дуьнен чу хин бехло, и бехлуш ماء غير آسن, телха ца телхаш хи ду вукху аятехь ма-аллара. لم يتغير طعمه вукху, мотт цунна чам хӀуъа хилча хийцалуш бац цунна, телхаш бац цунна. О дуьнен чохь муьлхха долу малар а охьадиллинчул тӀаьхьа, а дитал и Ӏуналла ца деш. Телха, хьожа кхета цунах, а ялсамани чу татолаш иштта дац. И кхин а муха ду, и татолаш лелачу хенахь харшнаш ца деза царна. Иштта дӀалелаш ду-кх уьш. Цхьаболчу ма تجري من تحتها الأنهار, церан хӀусамаш юй, церан гӀапнаш, цу бухахь лелаш ду и татолаш аьлла бах цара. Мел чӀогӀа хир дара хьо ойла йича, бухахь лелаш татолаш долуш. ТӀаккха иза арахь дерг ду. Чохь хӀусам муха ю массарна? Чохь майгаш дезий? Цхьа хӀусам хуьлий чохь майга боцуш? Ца хуьлу. Оцу гӀайбаш доцуш цхьа хӀусам хуьлий? Ца хуьлу. Бухахь куза боцуш цхьа хӀусам хуьлий? Ца хуьлу. И хьуна мел дезарг дуй вай дуьнен чохь мел вайн лоьхуш долу хӀума? Ялсамани чохь ду-кх. Дуьнен чохь долу хӀусамаш муха ю аьлча, Ӏеламнаха муха бах? Хьо тайеш ца хуьлий уьш? Массо а хенахь Ӏуналла дан дезаш, къахьега дезаш тӀехь. Хьо йина волу, хьо йина ваьлла, хьо хӀусам хьо чоь кечйина валли, дӀо хьала а кечйина болу хӀума хийца езаш волу кхин керланиг юкъа йолу. ТӀаккха юха и хийцаш хьо вогӀу, юха а тишло, юха керланиг юкъа йолу. Цкъа цхьа басар хьокху, и басар мегаш ца хуьлу, цхьа шо-шо-кхо шо даьлча. Цхьа шо, цхьана шарахь тоьхна плиткаш цхьа кхо-диъ шо даьлча, мегаш ца хуьлу, моде дӀайолу хуьлу уьш. ТӀаккха массо а хенахь цунна Ӏуналла деш стаг хила веза. Тишло дӀадолу кхин дуьнен чохь долу хӀусамаш. А ялсамани чохь иштта яц. Массо а хенахь цхьатера лаьтташ хаза долуш. Ахь йиъна, массо а яа-маьа дог дохуш волу, кху стоьмаш бу хьуна йистехь, قطوفها دانية, стоьмаш тӀегӀерташ бу шуна. Баъ даг ма деъна, иштта йистехь бохуш бу хьуна, хьа а боккхий. Биъча, вузаршна жимма кхин яа дог дохуш хьалагӀоттур бу. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وقطعة مما يشتهون. Царна харжина болу хӀуттам бу цигахь, царна дезачу кепара жижиг ду царна мукъа кечйина, деттан массо а агӀор хьозарчий жижиг. Иштта даккхий ниӀматаш ду кечйина АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дукхабезаш болу лайшна, ша бохург дина болу лайшна. Иштта бекхам бу, ша бохург ца динчарна кечйина бекхамаш бу. Цундела цхьацца йолу яхьаш, аса Ӏаржлучу дийнахь, вуьш яхьаш екхалучу дийнахь лекхалучу АллахӀ хуьлуьйтийла вай, шен къинхетам бина, вай къиношна гечдина, яхьаш екхъелла, хазъелла, серлайолчарах. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьнен чохь ша реза волчу агӀора Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна, аьтто бойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Жимма хаттаршна жоьпаш лур ду вай, Дала мукъ лахь. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Кертахь гулделла цицигаш дӀакхийса мегий боху. Дуьххьара дика дерг хӀун ду, цицигаш Ӏуналла деш цхьа валахь цигахь, цига делча гӀо дахар ду иза. И аьтту бацахь, дӀа а даьхьна цхьа ваккхийча, зийна хӀума дац. Хьуна новкъа деш, хьуна зе деш, новкъа деш, хӀума дӀаяьккхина новкъа дац. Хьуна тӀехь ма дац уьш кхаба. Уьш кхаба деза, хьан кертахь уьш даьржинера аьлла. والله تعالى أعلم وأحكم. Машенкаца маж нисъеш волуш, насадка перепутать йина, мажан киртиг яьккхина хилча, полный дӀаяккха мегар дуй боху? Ма яккха. Хьан ца хууш хьуна динарг, хьуна Дала гечдина ду, ца хууш динарг. А ваха а вахана ахь дина маж дӀа муха йоккхура, киртиг яьллера аьлла. А маж ваджиб ма ду, маж лелор. Цундела мегар дац дӀаяккха. Мажа, вай ма хьалха дийцина, иза буйнал сов яьллига дӀаяккха чу ма дац, цхьана инкарло я бакъо яц. Жим нисдича хӀума дац сов яьллига. Амма киртиг яьлле, жим ахь цхьана раз машинка тоьхнера аьлла, шаьлла маж дӀаяккха мегар дац. والله أعلم. ХӀунда аьлча ца хууш динарг хьуна тӀедиллина дац. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа далуш дерг бен тӀедиллина дац, вукхара, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه, аьлла пайхамара. Сан умматана гечдина ду ца хууш динарг, вицвала динарг, нуьцкъаш дайтинарг аьлла. А ца хууш динарг хьуна къа дац. Цул тӀаьхьа дӀаяккхар хаа хууш деш ма дай хьайса, мегар дац. Мажа ваджиб ду лелор. Ваджиб ду. Ваджиб фарз ду бохург ду иза. Бешне хазалла лоруш ю, Ӏайшас дуй бууш ла боху: والذي زين الرجال باللحى, ша дуй бу бусалбанаха бешна хаза бина волчу АллахӀца, мажошца олий, дуй бууш ла боху цо. Маж дӀаяккха буьйлабелларш дуьххьара лут къам ду олу, го цхьа боьршачаьргахь цхьа там боцуш, цхьа пайда боцуш хӀуманаш лелош хилла цу къамо. Дуьххьара маж дӀаяккха буьйлабелларш, тарих, истори хьаьжча, уьш бу олу Ӏеламнаха, والله أعلم. Царах масал эца мегар дац вай. ChatGPT олуш цхьа приложение ю, цунах динах лаьцна хаттарш дан мегар дуй. Хьо дин дойуш вацахь, тӀетовжа дика хир дац цунга хаттарш дан. А так, лелийча новкъа ма дац иза. Цо чохь, интернет чохь дерг хьадаккха хьалакх хьуна цо. Нагахь информаци тайп-тайпана ло цо. Нагахь реза верг хуьлу, реза воцург хуьлу. Ну, лело мегар ду иза, делахь а цу чохь хьаелла информаци яц, и проверить яйта, по-любому ян езар ю. ХӀунда аьлча, аса а лелайо иза. Цхьацца дика хӀума ду цунна, цхьацца меттигашкахь хьадолу жайни чохь долу къамел хьадала деача, такхадой хьадала догӀу цо шен сноскаш царний. И дика ду цунна. ТӀаккха цхьацца информаци лахалоцу, делахь а проверить ян езаш хуьлу. Хийла харцдерг, хийла нийса йоцу информаци ло цо. Ца хаьа ма олуш ма дац цо. Ца хаьа ала ца хаьа цо. Ахьа нийса ца динера, аьлча, нийса боху, ахьа нийса дийр ду ша аьлла, дӀа ма нийса до цо. Нагахь. Вовшах кхаьчча бераца ламаз деш жамаӀатца аьлла дехка деза ша боху, Къуръан деша хууш ван деза де вовшах кхаьчча. Иза цунца жамаӀатца хуьлу боху ду, я жамаӀатца а хуьлу цунна динарг. Хьалаваккха мегий аьлча, хьалаваккха а мега вовшах кхаьчча, мумаййиз валахь иза. Къуръан деша хууш валахь, тем более. Абу Бакр Сиддикъ чӀогӀа ийман долуш хилла-кх, радияллаху анху. Цунах тера, и цунна санна ийман ло аьлла деха мегар ду, мегар ду, иншааллахӀ. АллахӀ ницкъ кхочу хӀуманаш ду уьш. Шен луъург дан йиш йолуш ву иза. وما ذلك على الله بعزيز. Деха мегар ду де, дикачу нахах нисвала. Мегар Ибн Хьаджар Ӏаскъалани вара моьтту суна иза. Дала гӀетам бойла цунах. Ша хиъмалш и вара бохуш ву-кх сан иза. Замзам хи молчарна доӀа дира ша Бухари санна, память ло шена аьлла. ТӀаккха шена яла а яларе олуш хилла бах цо. Инза хьафиз олуш хилла, иштта хьафиз цо 600 тысяч хьадис, 600, 700 тысяч хьадис дагахь, Къуръан дагахь хууш верчунна, иза цара масса Ӏамош хилла дукхачара. Къуръан дагахь хууш долу 600, 700 тысяч хьадис хуучунна би хьафиз олуш ца хилла бах цо. Хьафиз Ибн Хьаджар олу цунах. Валлаху аӀлам. Цхьацца болчохь кхиниг а вало иза. Ламаз тӀетӀозар дийца. Ламаз, хьо мусафир валахьа, ламаз дӀататта тӀеоза мегаш ду. Хьо новкъа Ӏаш волу махкара, юьртара хьо араваьлча, тӀаьххьара гӀишло ши цу чун араволу, хьо юьртахь Ӏаш валахь. ГӀалахь Ӏаш валахьа, хьо аэропорт дӀавахча мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Я гӀала йоккха ялахь, йоккха гӀала ялахь, тӀигахь хьайн районера араваьлчхьана дуьйна олу Ӏеламнаха. Например, Токио хьаяккхича, оха цу хьо чуьра аравалли, дуккха гена ваха веза бахьа. Еха ю баха. Ткъа цундела иштта меттехь Ӏаш районера араваьллачул тӀаьхьа, хьо воьдучу меттиг 83, 84 километр кхин гена ялахьа, тӀаккха дац тӀетӀоза дан йиш ю хьан. ДӀа а тоттар ду тӀеозар, делкъаниг, хьанлахь малбузниг делкъачун хьан тӀеозар ду, хьанлахь делкъаниг малбузчун дӀатоттар ду. Иштта маьркӀажа ламаз хьанлахь пхьуьйниг маьркӀажачун тӀетоттар ду, маьркӀажа хенахь. Я маьркӀажниг дӀатоттар ду пхьуьйрачун тӀе. Иштта ламаз дӀасататтало. ДӀакхаьчча хенахь цигахь йоккхуш йолу хан дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг цуьнан тоам бийр бу вай, кхаа дийнал сов хьо доккхуш валахьа, тӀаккха дӀа ма кхаьчча хенахь, хьан хенахь дийр ду. Кхаа дийнал кӀезиг бен хьо доккхуш вацахь, чу де араволу де лоруш дац цигахь, чохь доккхуш долу хан ду кхо де, бен доккхуш дацахьа, цига дӀакхаьчча дац ца деш тӀе тӀеоза дийр ду. Валлаху таӀала аӀлам. Туькаца барт бина, цу чуьра товар в рассрочку духкуш ву со бах. Туьканахь волу белхало векал вина, ас и товар суна тӀе долг яздой сан цӀарах в рассрочку дӀадала. Юха ахча дӀало цара. Мегар дуй? Муха далахь, хьо туькан чохь хьо векал валахь, хьо цу векал виний, цу чу товар ду хьан духкуш. Я духкуш товар хьан ду, дала ахь цхьа векал вина рассрочку духкучу ду, иза галдаьлла ма дац. Я хьо цо векал вина, иза рассрочку дохка. Товара хьан дац, товара цунна шен ден ду, дала хьо векал вина духкуш ву. Иза галдаьлла ма дац. И ши агӀор мегаш ю. Кхин суна хаттар кхин билгалдолуш дерг. Туьканца барт бина, цу чуьра товар рассрочку духкуш ву со боху. Так. дукха шу каро. Туьканахь волу белхало векал вина ас. ХӀа, и товар суна тӀе яздай, сан цӀарах рассрочка дӀадала. Юха и ахча дӀало цара. АхӀа, туьканца барт бина ахь, цу чохь белхало векал ву ахь. Муьлхха стаг эца вайна, суна ас сан цӀарах дӀаязде, долга ас цул тӀаьхьа цунна кхечунна рассрочка дӀадухку бохург ду-кх цунна. Кхин галдаьлла хӀума а дац иза, иншааллахӀ. Важа векал вина хьан цу чохь белхало валахь. Дала мукъалахь. Колдунашца лаьцна дийцина боху цара долчун, валлахӀи, «وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر». Оцу цхьанний сихьр, оцу ши мос, ши малик ду-кх ши, ши жин. Цара цхьанний сихьр Ӏамош ма дац, хӀара фитна ду хьуна, керстан ма де аьлла бен. Сахьир ву, и дин чуьра араваьлча бен цунах сахьир хуьлуш а вац. АллахӀ лардойла, АллахӀ Ӏалашдойла. Цунна тӀе а вахана, цо бохург, цо къобалдинарг вуй тӀе а вахана. Цунах теш верг вуй. Цо бохург, ас сахьир бохург дина волу теш верг. Иза цунна 40 дийнахь. Юха цхьана аятехь ма ду, бакъвинчу пайхамар, «فقد كفر بما أنزل على محمد». Шена тӀедоссина долчун керстаналла ма дина цо аьлла. 40 дийнахь цуьнгара ламаз къобал хуьлуш ма дац аьлла. Даккхий дин чуьра араволуш хӀуманаш, хӀуманаш ду уьш, царна тӀе лелар, царах тешар, къайлахь долу хӀума, кхин дерг-дерг, важа дерг-дерг. АллахӀ Ӏалашдойла. Цундела, «من بدل دينه فاقتلوه», цигахь сахьир, дин хийцина волу сахьир, цо дин хийцича ве аьлла деана ду. «فاقتلوه» аьлла. Тоба дойтий, ца дойтий цаьрга, Ӏеламнаха къовсам цхьаболчара тоба дойду, вукхара ца дойтий аьлла. АллахӀ лардойла, и доккха фитна ду царна. ХӀунда аьлча, делахь, иштта кхин хьадисехь деана ду, мотт эр дитина лелочо. Цо а до аьлла, сахьиро ца деш дерг доккха фитна аьлла, мотт эр дита лелош болу нах буй нахана юкъе. Иштта муьлхха бусалба нехан барт бохуш болу нах бац, сахьирш балахь, мотт эр дита лелош берш балахь, уьш шайн шарӀангахьа, мо эдар, доккха къа долуш ду-кх иза. Доккха къа долуш хӀума ду, царна беш болу бекхам а чӀогӀа шога а бу. Наммама жуьгташна кашнаш тӀехволчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنهما ليعذبان», каш Ӏазап доккхуш ву уьш аьлла. Цхьаъ ламазан цӀанлар дӀаеш вацара, шолгӀа верг, كان يمشي بالنميمة, нахана юкъехь питана деш. ШарӀехь сахьиро ца деш дерг до мотт эр дита лелош волу стаг ву. Хьенех кху хьолаца элар, цо и бар, важа бар, нахана юкъа иштта дӀайиса лелош болу нах. Фасикъ стаг. Иштта сихьр лелош болу наха. Вай лехьа нахана вокъа могуш адам дуй, сихьр тӀе дожа доккху цара. Зудий майрий гӀовш доккху цара. Хийла чохь вашиш, вежариш, йижариш юкъахь барт боху цара. АллахӀ лардойла. Цхьацца болу маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз тӀе оза мега боху. Цхьа а бахьана доцуш, цхьа а бахьана доцуш, ца мега дера. МаьркӀажа, пхьуьйра, хьо мусафир валахь мегар ду, маьркӀажа дӀататта, пхьуьйра тӀе оза. Мусафир вацахь, догӀа догӀуш далахь мегаш ду. Хьо маьркӀажа ламаз деш догӀуш догӀа ду-кх. ТӀаккха хӀун до ахь? Хьо маьркӀажа пхьуьйраниг тӀе а оьзна, дан мегаш ду иза, пайхамарца дан меттиг бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьацца хьадис деана ду, хьашт хилча меттехь долчу хенахь, догӀа дацахь, мусафир вацахь дан мегаш ду аьлла. Цхьа чӀогӀа хьашт долу меттиг. Хуьлийла хьо цхьа воьдучохь цхьа пробкаш юкъахь ву хьо, Москва цхьана пробкаш юкъа ваьлла хьо, цигахь цӀе ма яц уьш дӀайолуш. И санна, машен саца цхьа а аьтту бац, Ӏайн юкъера бутт бу, машен саца ламаз дой, пробка юкъахь воьдуш ву хьо. Иштта долчу меттехь маьркӀажниг пхьуьйчу дӀататта мегар ду. Я хьо чуьра араволуш ву, хьуна хаьа, пхьуьйра ламаз хан туьдар юй, хьо дӀакхачале. МаьркӀажчун пхьуьйра тӀе а оьзна дан мегар ду. Иштта хьашт долчу меттехь. Цхьа хьашт доцуш мегар дац, иза Ӏадат лаца. والله تعالى أعلم وأحكم. Прогноз погодах теша мегар дуй бан. Прогноз погода къайле ма яц иза, хуьлуш долу бахьанаш царна хьуна, хӀокху цунаха, опыт царна дойуш долу хӀуманаш ду цара иза. Ӏилма ду иза обычно. Прогноз погода, догӀа догӀу хӀара хӀума хилча, догӀа догӀу хӀара хилча, иштта хуьлу, погода иштта хилча, хӀара догӀа догӀу обычно. Цхьа галдаьлла ма дац, обычно Ӏилма ду иза. Динан Ӏилма. Фарз ламаз тӀехь Фатихьа деш ваьлча кхин сурат деша мегар дуй, вай дера мегар ду-кх, фарз ламаз тӀехь. сурат деша суннат ду-кх. Мегар ду боху, суннат ду-кх деша, ял ю-кх хьуна и дешча. Дуьххьара ши ракаӀат ламаз дуй, дуьххьара ши ракаӀат дуй, цигахьа Фатихьа деш ма ваьллехьа, тӀаьхьара суннат ду-кх тӀаьхьара сурат деша. Дуьххьара шин ракаӀатехь. Валлаху аӀлам. В исламе нас часто постигают трудности, испытания в жизни. Может ли то, что с нами происходит, быть связано с нашими грехами? И как нам понять, что это не наказание, а испытание от Аллаха? Да, деана ду, «إلا بما كسبت أيديكم». Аша мел деш долу хӀумаш хуьлуш бу, хӀума аша куьйгашца, шайн куьйгашца дина долу хӀуманаш ду шуна аьлла. АллахӀ цхьанна зулам деш ма вац, «وما ربك بظلام للعبيد». Ма вац хьан Дела шен лайшна цхьанна зулам деш боху. Цундела вукху масийтта аят деана ду цига, вай бахьаш бу вайна тӀе бала. И цхьа хӀума ду. Хьуна Дала еш ерг наказание ю я испытание ю муха хаьа хьуна аьлча, цхьацца долу хӀуманаш, муха наказание елахь, испытание елахь, хьо собаре чекхволий, хьуна цунах ял хуьлуш ю. И наказание елахь, испытание. Дукха хьоле ахьа, хьо кхин цкъа ахьа, цхьацца долу хӀуманаш муха къадарца яздина долу хӀуманаш ду уьш. Ахь дина хӀума а доцуш. Например, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан халонаш ма лайний цо. Цуьнан легашка а Ӏийдан, цуьнан галваьлла а баьхна, сахьар а баьхна, ала ца еш, поэт а баьхна, ала ца еш, хӀума ца дитина-кх цунна. Иза къадарехь яздина долу хӀуманаш ду уьш. Иза хьо сийсаз вац и хӀуманаш, хьо муххале хьо даржехь, хьо АллахӀ зуьйш ву, хьалавоккхуш ву. Цхьацца долу хӀуманаш хуьлу, гӀо-гӀон хьо цхьана бун чу ваьлла-кх хьо. Я хьалаьцна хьуна цхьа проблемаш хилла хьуна. Иза гуш ю хьуна, ицу меттехь хьуна тӀебеана бала, а Ӏайха балийна бала буй. Иза хьуна наказание хила там бу. Ну, муха хилла наказание елахь, я испытание елахь, бен а дац, шайтӀанга хьо лацита мегар дац. ХӀара суна Дала еш наказание ю, аьлла, наказание АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо цӀанвала лууш бен веш ма яц, хьо бусалба валахь. Хьо бусалба мел валахь, хьуна тӀехуьттуш болу къоцал къоцалур дац хьуна, аьлла-кх, къематдийнахь цунах хьуна цӀанлуш ший бен аьлла. Хьо собаре хилчахьана. Ахь дан дезарг хӀун ду, хьо собаре хила везаш ву. ТӀаккха «والشر ليس إليك», пайхамар, вониг Делера дан а дац. Цо цхьа а зуьйш вац ца, даржехь хьалаваккхий бен. Цу наказание АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай цӀандалийта лаьа, вайн диканиг лаьа. Шен некъ билгалбина цо. ХӀара дика ду, хӀара вон ду. ХӀара дика дича, со реза ву хьуна, ас хьуна ялсамани лур ю хьуна, хӀара хала далахь. ХӀара вониг ду хьуна, со кхунна реза вац хьуна. «وهديناه النجدين», адамна ша ши некъ билгалбина, диканиг, вониг билгалбина ша. Цундела дукха хьолехь, хӀара суна ерг наказание ю алий, шайтӀанга хьан васвас дайта мегар. Наказание елахь, я испытание бен а дац, хьо собаре а хуьлуш. Хьан Делан къинош гечдар а доьхуш, хьо чекхволуш вуй, хьуна цунах ял хир йолуш ю-кх. Хьо цунах нислур ву-кх. Пайхамар хаьттинчарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟» Адамашах уггар чӀогӀа зуьйш берш муьлш бу аьлча, «الأنبياء», пайхамарш бу. «ثم», цул тӀаьхьа, «الأمثل فالأمثل», дика верг верг чӀогӀа зуьйр. Хьуна тӀе хало еанера аьлла, хьо АллахӀ зийча, хьо рицкъанца хуьлийла, кхидерг хуьлийла, цо хьо зийча, хьо моттане а ма мотталахь, хьо АллахӀ сийсаз веш вахтаьш ву, и керста наха, церан болу кхетам бу иза. АллахӀан шукр ца деш волчун кхетам бу иза. Хьо иштта хила мегар дац. Вайна хаа деза вониг Делера доций. Вайна хаа деза, ас соьгара цхьаъ даьлли, сан бехк бу, ас тоба дина, со нисвала веза. ХӀара соьгара со бехк болуш соьгара даьллехь а, со собар а хуьлуш, АллахӀа сан къинош гечдар ас дехчахьана, суна АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдар дийр ду, хӀара бахьана долуш со цӀана а вийр ву аьлла. Иштта нийят хила деза. Пайхамар заман чохь хилла йолу случай, и зина доьжначу хенахь, цунна цӀий тӀекхаьччу хенахь, тӀулгаш тухучу хенахь, цӀий тӀекхаьччу хенахь, асхьабашна дегаза кхетта хилла боху иза. Пайхамарца дегаза дац цунна, хьуна тӀекхаьчча ма моьтту. Цо тоба дина, дин Медина тӀехула декъачу дуй, массарна кхочур долуш тоба дара хьуна цо динарг аьлла. ЦӀена цӀий дара хьуна тӀекхаьттиг боху ду иза. Халид хилла а боху цхьаболчара, радияллаху Ӏанху. Доккха тоба ду хьуна аьлла, цунна дегаза хийта мегар дац цунна аьлла. Хотя цуьнга гӀалат долуш, ша цӀанйийта аьлла, тӀебаьхкина ма буй уьш. والله تعالى أعلم وأحكم. Ша балха ипотека эцна бах. И балха со мел ву Ӏедало дӀалуш ду и бах. Сан зарплата хьадеш дац, хьарам ду иза. Цигахь ипотека эцар бу цигахь, сан ваша, и сингаттам бац, ипотека эцар. Оьцучу хенахь муха одобрять деш ю цара иза. Дукхахьолахь банкашца йолу ипотекаш, дукхахьолахь ерш шарӀо магеш ипотекаш яц уьш. Цундела хьоьга цара хӀума процент хьа ца эцахь, эцахь цу яздина ма дай, условия яздина ма яй цигахь. Хенахь дӀа ца делча хӀун хуьлу, хӀара дича хӀун хуьлу. Цундела ипотекаш умнаш ма хуьлу хьо цхьа ца ваьлла, ца хуьлу цхьа арахь висина чохь и меттиг боцуш, эцча, цхьа цо хьуна цхьа бехказло хила там бу цунах. А так, иштта мегар дац, атто я кӀа ду, я алалар ду, риба доккха ду иза, доккха хьо дакъаза воккхуш волу кха ду иза. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. ХӀай ийман диллина бахьана, Делах кхоьрийла шу, рибаца хьакха мел долу хӀума дан дӀадаккхалаш. فإن لم تفعلوا, аша ца даккхахь хӀун ду? فأذنوا بحرب من الله ورسوله. ТӀом бу шуна Делера, Делан элчанера. Ойла яхь. Делера, Делан элчанера тӀом бу хьуна боху. Риба вай чуьра, вай рицкъ вай цӀан ца дой, вай тӀедогӀуш долу рицкъ вай цӀан дой, вай ийманаш лаьттар дац. Вай доьзал ийманаш кхуьур дац. Цундела бераш даккхий хилчул тӀаьхьа, цхьа галдаьлларг цара дича, цхьа йоӀарчу тӀе эча, цец хӀунда волу, цец вала хӀума ма дац. Ахь риба даьӀна хила там бу. Ахь хьанал рицкъ чу ца деана хила там бу. Оцу тӀехь кхиъна хила там бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа новкъахь цхьа стаг гина, цунна доӀа деш. يطيل السفر أشعث أغبر аьлла. Новкъахь дуккха хан яра и волчух, мишка гегина, ченах визан, يمد يديه إلى السماء, ши куьг хьаладахийта, я Рабб, я Рабб бохуш доьхуш хилла цо, пайхамарс: مطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. Цо йиънарг хьарам ю, мелларг хьарам ю, тӀейоьхнарг хьарам ю. Хьарам рицкъица кхиъна ву иза. ХӀун аьлла жоп лур ду цунна доӀана? Вай рицкъ хьарам хуьлий, вай ийман ца хуьлу, вай беркат ца хуьлу, вай доӀана жоп ца ло. АллахӀа лардойла вай. АллахӀа гена догӀийла рибах. Риба даккхий къиношех ду. Ваша, фарз ламаз тӀехь Фатихьа дешча Къуръан телефон тӀера деша меги, делахь фарз ламаз тӀехь хьаьжча оха дезаш дац иза, меженаш, иштта хӀуманаш леладар. Хьайн фарз ламаз тӀехь хьайн Фатихьа деша, доцца сурат деша, дӀадерзаде. Суннат ламаз тӀехь мегар ду хьуна, иншааллахӀ. ТабиӀинашах ва кхин бусалба нахах царах лаьцна книга ешар хӀума лачкъийна стаг, масала, цара Делан мостагӀа хьуна цара куфрал, вопрос чӀогӀа кхеташ вац со. Рикошет, Рикошет 001 вуй, вопрос чӀогӀа хила ду суна кхета. Ца ешарх соьга шолгӀа ешча. Бехк ма биллахь со ваша. Ваша, деша дӀадоьдуш дац шен баха. Сан цхьана хӀуманна тӀе волавелча наб оьху суна баха, слабость, лень. Ламаз деш хен дина велча то же самое, хӀун ду те? Делахь, сан ваша, иза хьуна бӀаьрг хила а там бу. Цхьацца ахь Къуръан дешича дика хир ду хьайна. И цхьаъ ду, дуьххьара Къуръан деш хӀума де. ШолгӀа дерг, Ӏибадат дарий, Ӏуьйранна-суьйранна долу азкарш, Ӏуьйранна-суьйранна долу азкарш лардар, дӀавижале деш долу азкарш лардар, самаволчу хенахь деш долу азкарш лардар, ламазна хьалха тӀаьхьара азкарш лардар. Хьо мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамош валахь, Ӏибадатах юхавала мегар дац. Ӏибадат тӀаьхьатетта мегар дац. Ӏилма Ӏамадар ваджиб ду, Ӏибадат суннат ду, Ӏибадат хьаладаккха дийш бу. ليس على إطلاقه боху Ӏеламнаха, иштта хьаоьцуш дац, буквально хьаоьцуш кхеташ дац цунах. Цигахьа хьо мутаӀеллам ву, ахь ца дича Ӏибадат, ахь ца дича, ахь Дела ца хьехавича, хьан хьехор ву иза. Хьо нахана дин Ӏамош волу стаг. Цунна Ӏибадат ву хьо Ӏилманах, хьан Ӏилман хан дӀаоьцур ю бохург чӀогӀа генахь ду, шайтӀо деш долу осалш доне. Цундела азкарш ларде, Ӏуьйранна-суьйранна дерг дӀанислур ду хьуна. Ас истигъфар де дукха, أستغفر الله وأتوب إليه, воьдуш, вогӀуш, салават де дукха, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сингаттам дӀабер бу, АллахӀан къинхетам хир бу хьох. YouTube чу хьан каналан подписаться хӀунда ца дало те ас ю баха? Дийцал? Я, ничего дац. А? Хууш дац. Дела, «فاسألوا أهل الذكر», алир, Ӏилма долчу цхьа ца хууча хатта, хууча хаттча, хӀорш кхечу бац. Исправить. Хьовса ду вай. Хьовса ду вай, да, мукъла. Витр ламаз ца деш волу стаг фасикъ лорур вац иза. Ваджиб дуй дац, Ӏаджим Ӏелимна къовсам Абу Хьанифан мазхабехь ваджиб ду бохуш ву иза. Витр ламаз дар. Делахь чӀогӀа чӀагӀдина суннат ду иза. ХӀуъа дина ларда хьажа веза иза. Ларда хьажа веза. Ну, фасикъ ала йиш яц. Фасикъ ала Ӏеса волу стаг, мо Ӏеса стаг маца хуьлу, фарз, ваджиб дерг Ӏад дича бен ца хуьлу. Салам алейкум. Боьрша стеган коч юккъахь, коч юккъахь 10-20% дари шелк хилча, и лело мегар дуй? Цхьаболчара 50, 100% хилча бен мегаш дац олуш дешнера ша. Цунах лаьцна. Дукхо дерг шелк вообще ца дерг ца лелийча гӀолехь ду, делахь 10-20% делахь иза дукхиг яц иза. الحكم للغالب, шарӀангахь правило хӀун ю? Дукхо долчун ду хьукм. Больше половины шелк цигахь дацахь, иза лелийча хьарам хир ду ала йиш яц вай, дукхо дерг. Делахь ца лелийча гӀолехь ду. Нежелательно. Иштта хьо цхьа дарбан лелош яцахь. СагӀано деш болу пайда бийца, баркалла. СагӀано хьо цӀанво, хьан даг чуьра писал дӀайоккху. Хьан эхартахь долу ийман, эхартахь долчу ялсаманица, Делах тешар совдоккху. والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Хьан сагӀано хьан къинош дӀадойу, хино цӀа дӀа ма йиъ аьлла хьадисехь деана ду. Хьо каш чу виллинчу хенахь, стага цунна тӀекхочур, цунна каш хьалавоккхучу хенахь, цунна Ӏамалш ларвийр ву аьлла ду-кх иза. Цхьана агӀора ламаз, вукху агӀор цо делла долу сагӀа, вукху агӀор цо кхин Ӏибадаташ царна. Иштта хьо каш чохь хьо ларвийр волуш хӀуманаш ду иза. والصدقة والصوم جنة والصدقة برهان. Иштта хьо бусалба хилара билгало ю иза. Далил ду, бух бу иза, сагӀа луш волу стаг. СагӀа дала хьоьга далур ма дац, эхартахь долчунах хьо тешаш хилча бен. Ахь сагӀа мел ло, хьо, хьан писал дӀайоккху, хьайн дегӀ цӀандо ахь, хьайн даьхни цӀандо ахь. Писал дӀайоккху, эхартахь долчунах, Делах тешар, къематдийнах тешар, ялсаманех тешар, и дендо ахь, сам чӀагӀдо ахь иза. Дукха пайда бу цунна. Цунна ахь цхьа хӀума дӀаделлий, сагӀа хьуна хаьа, ялсамани чу хьуна хьакхочур дуй. Дика болу лайш массо а хила сагӀа луш. كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Вара пайхамар уггар нахах комаьрша верг. وكان أجود ما يكون في رمضان. Уггар и комаьрша волу хан мархи бутт бара. كالريح المرسلة. Хец болу мох санна вара иза. ТӀаккха والله تعالى أعلم. Деша дӀадуьйцуш дац бохучун жоп делара аса. ТабиӀинаш лаьцна книга ешна ша боху цо. Кхиболу бусалба наха царах лаьцна книга ешча, хӀума лачйина стагах, масала, Делан мостагӀа хӀунда олу цара? Куфрал дин ца хилча. Я масала, нехан хьакъ дӀаделлалц, Суна ца хаьа, иза мича метта аьлла. И контекстиг хьажа веза, мичахь аьлла цара иза. Делан мостагӀа хӀума лачкъийна, хӀума лачкъийна стагана Делан мостагӀа аьлла. Цуьнан контекст хьажа хьовса деза вай. Иштта жоп ца хуур дац суна, валлахӀу аӀлам. Хна царна куьйга тӀехь рисункаш яха мегар ду, йоӀ бан. Мегар ду, делахь а арахь лела мегар дац, иза дуьхьал кечъелла, тӀаккха баш нахана, цхьаболу Ӏаьрнах зуда ша дерг Ӏоврат ду ма аьлли. Цхьа юха куьг, иштта зуда ши куьг, юьхь куьг, цуьнан юьхье куьг ши, цуьнан хазалла гайтар ду аьлла Ӏаьрнах. Цу куьйга тӀе хӀуманаш дехкан, и нах хьаькхна нахана юкъахь лелча хӀун ду, нах цуьнан куьйгаш хьуьйжур бу, тӀаккха нахана фитна хир ду, тӀаккха нах гӀо, беш нах гӀо аьлла нишийр ю. ТӀаккха хьуна къа хир ду цунах, мегар дац иштта нахана юкъахь лела. Аллаху таӀала аӀлам ва ахкам. Чохь хьакха мегар ду, паргӀат шорта кечло шадерг де чохь. Ахь сагӀина хӀума елла, и еллачул тӀаьхьа Делан дуьхьа ели аьлла хьан ният хилахь, и Делан дуьхьа хир дуй? ДӀалучу хенахь хӀинца дицделла хьуна Делан дуьхьа ният дан боху. Иштта сайтаг васвас ду, ахь дӀалучу хенахь дуьйна Делан дуьхьа ца хилча, хӀун далуш ю хьайса? Хьан коьрта чохь сеца-сецна ахь ният дина, иштта ойла а йина, елча дика-м дара иза. Иштта хьан дацахь а, чуьра араяьккхина хьо воьдуш валахь, йоьдуш валахь, хьан ният эцна воьдуш ма вуй хьо. ИншааллахӀ, хьан ният цӀена хир ду хьуна Дала мукъ лахь. Делан дуьхьа хир ду хьуна. Ӏибадат муха делахь, ният дарий ахь хӀума дечу хенахь. Дечу хенахь хьан ният хилча, цул тӀаьхьа тӀедеана долу ниято, Ӏибадат декъалуш и дацахь, гал ца долу аьлла цо. СагӀа луш ният дӀаделла ас. Делла ваьлча, цул тӀаьхьа ният хийцаделча, гал долу иза аьлча, ца долу бах цара иза. Делла лучу хенахь цӀе ният хила дела. Делкъа ламаз ца дина ша баха. Малхбуза ламаз хан кхечи, хьалха мила дан деза? Нагахь санна хьан маьркӀажа малхбуза ламаз хан хилла, и малхбуза ламаз хан туьллуш яцахь, делкъа ламаз хьаладоккхур ду ахь. Амма малхбуза ламаз туьллуш ю-кх хьан хан, маьркӀажа ламаз хан хуьлуш ю-кх. Малхбуза ламаз далла бен хан яц-кх цигахь. Цигахь малхбуза ламаз хьаладоккхур ду ахь. Туьллуш дерг масийтта ца хилийта. Ахьзаб дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша, уьш, гӀазотехь болуш, Ӏумар веана-кх, мушрик наха лелош. «ملأ الله بيوتهم وقبورهم نارا», бохуш. Дала церан хӀусамаш а, церан кийраш а цӀерах юьзийла церан бохуш. «والله ما صليت العصر حتى كادت الشمس أن تغرب», أن تغرب. Я Расул, дан ма ца дина и маьркӀажа ламаз, и малхбуза ламаз, и маьркӀажа ламаз хан хуьлуш яра-кх цхьа маьркӀа ца баьллахьара. И ша ца динехьара, маьркӀажа ламаз хан хуьлуш ма яра аьлла. Пайхамарс: «والله ما صليتها, валлахӀи, аса хӀинца дина ма дац аса», аьлла. ТӀаккха йистехь ваьлла, فتوضأ، فصلى المغرب, ва йистехь ваьлла, ламаз дира цо. ТӀаккха цо йистехь ваьлла, дисина долу ламазаш дац, уьш хьалха даьхна ламазаш дира цо аьлла. ХӀунда аьлча маьркӀажа ламаз тиллина яцара цигахь. Малхбуза ламаз дина, цул тӀаьхьа маьркӀажа дира цо аьлла. ХӀунда аьлча маьркӀажа ламаз туьллуш яцара. Хьан маьркӀажа ламаз туьллуш далахьара, цо хьаладоккхур дара. Кхузахь хьан маьркӀажа, хьо малхбуза ламаз хан хилла-кх хьан делкъаниг ахь ца дина. МаьркӀажа, малхбуза ламаз хан ю-кх хьан дан, маьркӀажа ламаз хан хуьлуш яц-кх, кӀезиг бен хан ца йисина, кӀезиг хан йисина яц-кх хьан. МаьркӀажа ламаз, малхбуза ламаз дала бен хан хьан яцахь, малхбуза ламаз дийр ду ахь. Амма делкъа ламаз дан, малхбуза ламаз дан хан ялахь, тӀаккха шен последовательность, тартиб ю, тӀаьхье-хьалхе ларъе езаш ю цигахь. والله تعالى أعلم وأحكم. Сажда тилава лаьцна дуьйцур дарий ахь, арахь цунна тӀе нисвелча, машинахь нисвелча. Иза чӀагӀдина суннат ду иза. Сужуд тилава, Къуръан дуьйцуш хенахь, сужуд деш меттиг ма кхаьччахь. Хьан сужуд дан меттиг а болуш хьо, маьждиг чохь валахь, паргӀат валахь, сужуд дийр ду ахь. Амма хьан аьтту боцуш ву, кху цхьа воьдуш ву хьо, гӀаш воьдучу, Къуръан дагахь хууш болу нах цхьа боьлхуш бохуш доьшу ма доьший, я ахьа ма ала машинахь воьдучо. Эцу меттехьа, машинахь воьдучо хьан руль тӀе сужуд дича ваьлла. Иштта хьан аьтту бацахьа, я, иштта дича кхачаме ду иза. А так, хьо нахана юкъахь воьдуча, базарахь валахь, кхечахь воьдуча, сужуд дан цӀена меттиг яц, я нахана юкъахь воьдучо, эцу меттехьа ца дича тӀера долуш ду иза. Валлаху таӀала аӀлам. Дас хьалха молуш ву бохуша, маре ца гӀуьйтуш а баха. Цунна даш тӀера яьлла, цунна вас еш яха йиш ю сан. И маре йоьттуш верг, цигахь муха ду, дас-нанас бохург дан дарий оцу хьокъехь. Нагахь санна, ну, цунна вас еш, цунна даш тӀера хьо муха гӀур ю кхузахь, йоьдийла цу бакъо ца елча, хьан маре яха йиш ма яц и? Йоьдийла ма дац цу бакъо ца елча, да, дийна мел ву. Иза реза хьажа деза. Да, муха делахь, бахьана дуй иза, цхьана хенахь молуш хилла ву бохуш. Дика бахьана дуй аьлча, маре ца гӀерта йиш йолуш ма ву иза, молуш хилла волу стагиг. Цо хӀинца тоба динехь а даже, ца гӀерта йиш йолуш ву. Динан, гӀиллакхан стагиг ала хӀума дацахь, бакъо яц де, ца гӀерта цкъа, ца гӀерта бакъо ю цунна, шозза цо ца гӀертича, тӀаккха Ӏеламнаха иза муӀдил ву олу. Цхьа а бахьана доцуш, зуда маре юьхь ялахь, йиш ялахь, маре ца гӀуьйтуш ву, сецош ву иза. ТӀаккха и къеданг доккхий цара, цунна хьехар дой, цунна и нисло, и нислуш вацахь, тӀаккха шаьш дӀаяхийта хӀума до цаьрца. Амма динан, гӀиллакхан ала хӀума дерг дуй иза, цхьана хенахь молуш ву хилла иза, массарна а хууш молуш стаг хилла. Цо тоба дича, цунна шен йоӀ яхийта ца лаьа цунна. Цунна бакъо юй аьлча, цунна бакъо ю иза. Шен йоӀ кхиъна, цу массо а хенахь дин чохь лелош ву иза, ламаз ша дерг долуш кхиъна, цхьана хенахь молуш хилла стаге яхийта ца лаьа цунна иза. Цунна билла бехк бац, цунна хьакъ ду. Цхьанна бакъо яц де, дан тӀехула иккхина, цу маре зуда юьхь дӀайига. Хьан да реза а воцуш, хьо маре муха йоьду, цунна вас еш. Дас-нанас бохург деш. Аллаху таӀала аӀлам ва ахкам. Зина бусалба зудчуьнца дар я керста зудчуьнца дар къа цхьатера дуй? Къа бусалбачуьнца царна дар къа дуккха хир ду, хӀунда аьлча иза зина цунна зе дац, цунах иза тӀехдолуш, массарна тӀехдолуш долу дела, Ӏарбоша цунах фахьиша олу Къуръан чохь аьлла. Фахьиша бохург ду, фахьуша шай аьлча цхьа хи тӀехдаьлча, я муха, я пхьегӀа юьзанчул тӀаьхьа цхьамма тӀехдаьлла вахьадогӀу цунах, фахьуш аьлча, шен меттигера хӀума дехьадалар фахьуш олу цунах. И зина доьшуш оцу зудчо эхь, цу дукха, цу хуьлуш долу зе хӀун ду? Шена тӀе эхь доуьйту цо, шен цӀерачарна тӀе эхь доуьйту цо, шен майрачунна тӀе эхь доуьйту цо, массо а агӀора вашан, йишин, массарна и эхь гена долу дела, цунах фахьиша аьлла цара иза. Цундела керстачуьнца доккха ду иза, Аллах лардойла хӀуманаш дийца. Бусалбачуьнца кхин а доккха хир ду, хӀунда аьлча цигахь хьурмат дуй, бусалба зуда ма ю иза. Иза цунна хьурмат ца лардар ду цигахь, церан цӀерачеран хьурмат ца лардар ду цигахь, дукха хӀума ду цигахь. Аллах лардойла вай. Аллах Ӏалашдойла вай. Зудчун голос аманат дуй? Аманат дуй боху, дуьххьара, Ӏоврат дуй боху делахь, вопрос. Ӏоврат дуй, дац аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу. Цхьаболчара ду аьлла, цхьаболчара. ШолгӀа аманат дуй аьлча, зудчо къамел дечу хенахь цунна галсо дӀаяхьийтар, схьаяхьийтар боху, иза аманатан герга ду иза. Аманатан герга ду. Шина стага вовшах къамел дича, цо аманат ца динехь, аманат ларъян дезаш ду. Цхьа а хезаш вац цигахь. Цундела зудчун аз хуьлийла, урок хуьлийла, я аудио хуьлийла, кхечахь меттехь, кхин зудчун чохь ша зудчуьнца къамел дай, майрачо хьалха нехан зудчун аз хьалатдо, иза до, иза лардича гӀолехь ду уьш. Лардан дезаш хӀуманаш ду уьш. Цхьана стагана луур дац, шен зудчун аз кхечу берш нахана хазийта луур дац. ТӀаккха и хӀуманаш ша зударшка лардан деза. Юха цхьадолу стегарий шайн зударшка телефон чу хьоьжуш, цунна, хьан телефон, голосовой ладугӀуш берш, и вообще ледарло, ледарло хӀуманаш ду шуна, вежарий. Хьаъа дича иза. Мегар дац. Цхьанна луур дарий, шен зудчунна, кхин зудчо яхьана йолу голосовой хьаъ латийна ладогӀа луур дарий? Луур ма дац цхьанна. ТӀаккха хьан бусалба вешин новкъа дерг ма де. Хьайна ца дезарг хьан бусалба вешина ма деза. Телефон чу зударшка проверка йо бохуш, цхьаболчара хьашт доцу хӀуманаш леладо. Проверка, не знаю, проверка еш лаца цхьа галерея, цхьа чу хьош вала ша ду. Но нехан зударшца цу еш переписка ши, цара хьан ву дуьйций, цхьа цунна группаш чу хьай, иштта дукха хеттарш кхаьчна ма ду, и хӀуманаш, лелаш хӀуманаш ма ду уьш. И хаза хӀуманаш дац уьш, ледар хӀуманаш ду уьш. Лардан дезаш хӀуманаш ду. ДогӀуш доцуш, ахча делла, пенси даларх. И пенсех лаьцна долу хӀума, ипотеках лаьцна долу хӀуманаш яц нах, суна жоп дала ца лаьа, хӀунда аьлча, цхьа сан даг чу фи нафси минхьа шай, кху чохь цхьа барт ца ло суна цунах, мел чӀогӀа кегийча. Мусафир хьанна олу? Мусафир хьанна, некъашхо бохург ду-кх иза. Путник бохург ду оьрсийн маттахь. Маттахь. Цунах олу мусафир. Ваша ша спорт латоьхучу хенахь взнос ян мегар дуй ша баха? Спорта, хьадис ду: «لا سبق إلا في ثلاث». Кхаа хӀуманна тӀехь бен, къовса а къовсана, болх оьцуш, къовсало мегаш дац аьлла. Иза «إلا في خف وحافر ونسل» аьлла. Кхо хӀума ду. Говр тӀехь, эмкал тӀехь, яӀ кхуш. Аса говран тӀе, эмкал тӀе, и шадерг гӀазотехь лелаш хӀуманаш хилла баха цу хенахь. Цундела гӀазотехь лелаш долу хӀума, мери цигахьа, хуьлийла говр елахь, цу тӀе йогӀу церан, машен цу юкъа йогӀу церан. Любой хохкуш йолу, гӀазотехь лелаш, тӀам тӀехь лелаш йолу хӀуманаш яц, кема а хила йиш ю иза, машен хила йиш ю иза, мотоцикл, шадерг хила йиш ю иза, Ӏад тӀе, цу тӀе шадолу герз а юкъа догӀу цига. Оцу меттехь юкъе хӀума йиллина, юкъе хӀума йиллина къовсам бала йиш йолуш бу. Ла цхьаъ мукъане цу юкъа хӀума йиллина, ца йиллина хила везаш ву. Ва кхечу арахь цхьаммо стага юкъе йиллина, хӀара тоьллачун хӀара хир ю шуна аьлча, проблема яц. Вайна юкъе цхьацца болчара цхьа хӀума йиллича, проблема яц. Массара ма йилла баха, дукхах болу Ӏеламнах, массара ма йилла баха. Массара йиллина 10 участник ву, хотя бы цу юкъахь цхьа участник юкъе хӀума ца йиллина хила везаш ву баха. Вай юьйцу кхоам яра и, гӀазотехь лелаш йолу кхоам. ТӀехууш яги, хохкуш яги, тухуш яги. Амма иштта доцу кхидолу спорт дуьйна, борьба хуьлийла кхега, иза лело меги мега. Делахь а цигахьа юкъе йиллина болла хьуна хьарам, хьанал бац боху цара. Ахьа оьцуш йолу цунаха иза ял и хьарам яц, хьанал яц боху цара. ТӀаккха цундела хьо хӀун спорте воьдуш ву хьажанна, дукха спорта, ахьа цхьа взнос делча, дика хир дац иза, ца лелаш гӀолехь ду иза. Лардеш гӀолехь ду, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Дин цхьаболчара чӀогӀа хала леладеш гӀуллакх шайна мел дукха хуьлу бохуш, царах лаьцна дийца. Халонаш лелар боху ахь. Делахь, хьуна и муха ду, масийтта агӀор, хьажа йиш ю цунна агӀор. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшас баха: «ما خير بين شيئين إلا أخذ بأيسرهما». Ши динахь ша харжам бича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шен харжам бича, уггар аттаг хьаоьцура цо баха. Ша Макка воьдучу хенахь, хьаж дан воьдучу хенахь гӀаш ца вахана, эмкал тӀехь вахана. Эмкал цу хенахь уггар самый кӀеди, удобный транспорт хилла. ТӀаваф дечу хенахь эмкал тӀехь дина цо. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», шуна аттаг дийш ву, шайн хала дерг дийш вац. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аттаг хьаоьцура боху. Делахь а хьуна ял маца хуьлу? Хьан харжам а боцуш ахь хало лайча, хьуна ял хир ю. Амма аттаг Ӏадда а дитина, паргӀат Ӏад а хало лелае боху хьоьга шарӀо, ца боху. ХӀинца сан кеман тӀехь ваха аьтто бу сан. Кеман тӀехь ца вуьйцуш, со гӀаш хьажа дан лела хьашт дуй ца аьлча, вац боху и дешна. ХӀунда аьлча Пайхамар суннат дац и. Пайхамар гӀаш хӀунда ца вахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ГӀаш ма ца вахана, эмкал тӀехь вахана иза. Цундела, «لن يشاد أحد في هذا الدين إلا غلبه». Динехь цхьа а чӀагӀлур ма, дин царна гӀортор ма вац цхьа а, дино и охьатаӀуш ебе аьлла. «هلك المتنطعون», аьлла. Декъаза бевлла, и кӀорга кӀеда бух кхийча берш бара и динахь. Иза цхьа хаварижий сифат ду, и церан хуьлу и чӀогӀа, цхьа Ӏибадат, цхьа чӀогӀа хало еш санна. Хало еш дац. والله تعالى أعلم وأحكم. ГӀайгӀане хилча, цхьа а адам доцучигахь Ӏен мегий боху в одиночестве. Иза хьан хьоле хьаьжжина хир ду иза. Нагахь санна хьо йистехваьлла хьо, хьайна нехан фитан, гӀовгӀанаш ца оьшу, хьан Делах хьехош, хьан Ӏибадат деш, хьан Къуръан доьшуш, хьан ойланаш еш хьо Ӏаш валахь, галдаьлла ма дац. Амма хьо йистехваьлла цхьа мо эдарий, бусалба нах дӀа а къаьстина, кхидерг дӀа а къаьстина, цхьа йистехваьлла хьайн мо эдар, хьайн накручивать деш хьо Ӏийр валахь, тӀаккха иза меттахь зене хир ду хьуна иза. Цундела новкъахь воьдучу хенахь, мусафир волчу хенахь цхьаъ ма во, шиъ ма во, кхоъ хили, нула накъост волуш во аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо волчу хенахь, йистехваьллачу хенахь, шайтӀа хьуна тӀехь болх дика, чӀогӀа болх бо. Йистехваьлларг шайтӀан Ӏехо аьтто ву. Цундела бусалба нах жамаӀат дин, динул жамаӀа ду, жамаӀатца долу дин ду вай. Маьждиг чохь ламазаш до вай. ХӀора пхиъ ламаз а маьждигехь хуьлу вай, жамаӀатца до вай ламаз. Ӏийд дийнахь арадовла, рузбан дийнахь а вовшахкхета вай. Иштта дин ду вай. ДӀакъаьстта. Делахь ши Ӏибадат деш йистехваьлла стаг вуй, цуьнгара ала ма дац. Цхьацца хан еза стагана, халвату би Рабби, шен Делаца юкъаметтиг, Ӏуьйра буьйсанна тахӀажжуде гӀаттар, шен Дела хьовсуш, Ӏуьйра азкарш дечу хенахь ша волуш хьахдар, Ӏуьйранна, суьйранна. И хаза мерза хенаш ю уьш. Аца ала ма дац. Ахь йистехваьлча ахь йийр йолу Ӏамале хьаьжжина ду-кх иза. والله تعالى أعلم. ХӀинца нисса, тхан дукха Ӏий вай, сехьа ца делла хаттар шина. Цхьа хаттар жоп дала. Ламаз ца дечун хьал дийца. Ламаз ца дечун, ламаз ца дар доккха ма ду. Ахьа ламаз кхочуш ца хилча, къематдийнахь кхидолу Ӏамалшка АллахӀ хьожур ма вац хьоьга. Хьо бусалба вуй, ваций аьлла, Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ма ду иза. Ламаз деш шен хенахь ца дешчарна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ويل للمصلين», ма дакъаза лойкъа ламаз деш берш, муха деш берш? «الذين هم عن صلاتهم ساهون», шен хенахь ца деш, дӀатуьйсуш ламаз деш берш. Цу тӀе ойла а ца йохуьйтуш, гӀопал болуш. Аьлчарна вайл дакъазло ю бохуш хилча, АллахӀ, вайла жуьгӀати чохь цхьа Ӏин ду, ша жуьгӀати шех кхера кхоьруш аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха ламаз ца деш волчун хьал муха хир ду? Бусалба хуьлий и, ца хуьлий и аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу. Бусалба хуьлучара, ца хуьлучара массара боху цуьнга, цунна хан лой, ламаз цо ца дахь, цуьнан корта дӀабоккхуш бу боху цара. Корта дӀабаккха безаш стаг ву боху цара иза. Иза вуьйш ву цара иза. Хан ло цара. Къеда цунна хьажал. Малхбуза ламаз хан ю, маьркӀажа хан тӀекхаччале, хьан ламаз дийр ду ахь. Тоба де. Цо ца до иза. Корта дӀабоккхуш бу цуьнан. Имам Ахьмада керста уьш боккхуш бу, вукхара цунна наказание еш боккхуш бу, хьаддан боккхуш бу боху. Цундела кӀезгамаш дац уьш. أول ما يسأل العبد يوم القيامة الصلاة. Дуьххьара лайга къематдийнахь хоттар дерг ламаз ду. И кхочуш хиларх кхидӀа йолу Ӏамалшка хьожур ву, и кхочуш ца хиларх йолу Ӏамалшка хьожур вац. АллахӀ лардойла. АллахӀ тавфикъ лойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.